Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Kiban, sihat, eh? Alhamdulillah, sihat. Nyoe ka lheueh raya, PPKM pih ka lheueh. Kiban, Abu, pendapat Abu PPKM nyoe? Masalah? Itôb-tôb malam kan. Oh, masalah itôb-tôb malam nyan si hana beureh sagai. Pane nyoe ni. Masa tatôb keudè uroe nyoe poh-poh 10 malam ka itôb. Kan sayang ureueng keureuja. Batas keureuja uroe nyoe poh 10 dah beutôi. Seudangkan tanyoe meubutuh le. Teuma gaji-gaji sibuleuen padub tinggai meunyoe 2 jeuem keureuja ureueng. Maka ilôn hana, hai lôn hana that nyan cit, hana that paih meunyoe bak lôn. Cuma nyan keuh, meunyoe jeuet pemerintah beuna geupeugöt lah perubahan bacut masalah peukara batas keureuja malam nyan. Jadi, malam beuna lah geubri limit watèe beuluwah BO keu kamoe nyoe, peukheun, masyarakat rumoh nyoe nyang keureuja malam. Jadi, kamoe keureuja malam nyoe hana sép watèe lé, Pak Awak Meutuah. Bahkan gaji nyang beureukan na gaji takheun meu-100, batas keureuja beureukan. Uroe nyoe ka watèe ka ubeuet. Ka ubeuet meuteumé raseuki, meuhan sép teuk, uroe tika hana meukeureuja. Meunyoe meukeureuja uroe, meusak-sak ngon ureueng nyan, ngon ureueng droe nyan, Pak. Jadi ka hana paih nyan. Jadi inoe neutamah watèe, neuevaluasi balek ata nyan, meunyoe jeuet neutulông bantu sigoe bah beuluwah watèe-watèe untuk kamoe keureuja malam. Jadi lagèe nyan. Bèk deuk kamoe masyarakat leumoh nyoe. Karena kamoe leumoh nyoe sép watèe malam meukeureuja. Meunyoe uroe tika awak droen peujabat-peujabat keureuja mandum. Jadi lagèe nyan, Pak. Jadi nyan keuh nyan himbauan lôn bak droen. Gèt, meunan, Abu.